Margo bengi mwancho muligereria na inde na kwareganiria semesa ya mangana Amayia Chinsa Ikomi chabona magoroba egerenko manyia senchira yobwenge nganareria ya tuasangereirie atia wetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook, Ndizi TV News ensemo ya YouTube koiranande asegeke kekerebosyo egerenko manyia nganareria ya tuakwareganirie. Nje niko kwa Sara Nyarangi Ontita amonolia tokubwatera na komo sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Sl.Joshua Auta tiga toya chake korwase county ya Nyamira abwasa bamenyi korwase chiro ya Kibirigo batigetwe bare no mondoko magega yomorero ekebembeli goswa asechire yo nagoswa nagosamba ebinto byechibesa gose enibe taramanyikana gwikabono nigo nyanabo abamenyi banyare takoba bakoyolimia umuriro yo chagete obutukubugo kira rero chinga kibono bamo chirie gose bamo chetia serikali ye county ya Nyamira aso kunyorwa goikana gokonya ensemo buneyo nigo boigo batigaire bare no gokumia nganinki kererete umuriro yo gwateka asechire yo ya Kibirigo ndo nyanaja gukumia nkelinge gari ya Nyamira nabe gokonya busongo tekonya Nyamira eyere Kibirigo bono ntete kotebaiga omoriro yo bagaiga obeira senkirere enkong nandi twaminyokire twatemire. Upande ya power wangerespondi haraka, upande wa maji wangerespondi haraka. Kulingana na hii moto, wakahazi wa Kibirigo wamechukua chukumu ya kuzimeka. Wakahazi wenyewe wameibeba kutoka huko wakaiweka kando, kumaanisha Nyamira yetu tuko nyuma upande wa response units. No Seneta bwe county ya Kisii Samongeri ujoba igo kuligie kirogo kyobo governor ase county yo pati yabo cyo elia bamenyi be county ya Kisii babe ningencho yo kwegokeria na kabeka na vocational training centers na boigo Kisii Technical Training Institute ego ya bere national ninje na nyebege taroro itwanye charity kuna private sector kona nge Minister for Technical Training and Applied Technology ninje na nyebege taroro nganye Kenya pake na naje ko be Minister for Education 207 to 2013 2012 11 na ninje na Kenya kwa National Polytechnic Osakoli likaroka Technical Training Institute yonanye chagete buna senten kaibo egokina ekoroka ria bantu obumanyi mangane kobopo electrical wose plumbing wose masonry lakini bona yabere one of the leading moyabo ye Technical Training Institutes enene ase Kenya. Ensemo yabamenyi korwase constituency yabobasi gotoke county ya Kisii nigo beso kirina komochia osekorage byara engana ya nyarko bake gokorekana engaki yo musangerekano bwobomo bwa azimio la umoja ase county ya Nyamira amone county ya Kisii nigo batebire buna gatia barai nigo bataworogetie mbwengiya asengencho niga basaye bale ngararo banyartko baba kugerera barai bande na koboboliribaga yugo kwanera abanainchi bana bamenyi abo nigo batebire buna iyo nembwa embe na igo mugusi na gwenerete kubeka libagari ya ebosyo asokorokia masikani ochia sabara ibande ngana nere ya beta somukutano bwa azimio lituko ya gusi eito tagete ko condemn te irorerwa abara imba tagete ko ruterani ebyara eyo etana ko babo mo especially omwana simba arati totete ko tabana kombo ebijana bigachiko chechereria abagaka no mugaka igo mineti kirisi mbogero bule amo no mugaka ongeri amo nabangi nabanene muna chanete babonete gosikwa chikura chia gusiye karuto go chirigi to boneto chirigi na masikani ya kogera barayi aba bakorire gasi enene babonete gosikwa nande bamanyire aba bachire boniga tiga basika barayi aba batiga ko komba abana be chi colleges chi university
amo na abana bechi secondary egente na kiki abo Mombasa umonto yo magakwa igonga expected nga munanto abarai bagusitu akondemiria mangana aya na abarai bazimio mo especially Junet Mohamed na Sifuna na baro bakonde mwegente ne kebe mono egerto mugakaraira masikani gekogera ne rabantu bagusiba itabire abari toruse tchinda cheito ndotageti baragereriwe nabagaka bono togote abana bari tiga basika banta banene babaragereria mangana ako bamabe tusimba ndomuganirete amayabu nako yobugaba lakini abaganga bali bakubwatia abanko kwa na samarieta umweshimiwa Chris Magaro bure abagabana nao tupi umweshimiwa Ongeri umweshimiwa wa excellence Elvisio Malibongwaya umweshimiwa Oyongo abanda abonsipi barororo buna bonungwa no muntu ogosoka utakira egwa masikani yo gukumia. We were very much ngeri umugaka buno obure bachake kokorerwe cheche usi abantu bari bakoreirwe gasina barabu barigirire Gwika togenderere konyoro bokonyi korwa sabana siasa ayo na mangana yo mwaki bishop korwa kanisa ya ADC asirita John Chabuga oyote birebuna gwika inyumba ya Nyasaye inyareko bage kwagachwa nigo bono abulria bana siasa boigo na bakenya bonsi kwenekyo morembe aseboigo abulria bana siasa bene korokia amangana gusukuralia omorembe imense ito ya Kenya korusia gusugwane kyabuna ense ya Kenya nibwato morembe chinga kichiga twikire ase siasa lifiana kwa njia yeyote na viongozi wanasiasa kwa matamshi yao ambayo wakati mwingine hayana mwelekeo wote. Makanisa ni lazima yajengwe na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wa tabaka mbalimbali ni lazima watembelee makanisa, na tena Mungu tunayeomba anatufundisha kumtolea sadaka na kujenga makanisa zake, na kila jambo ambalo tunataka ni lazima tuwahusishe nyinyi kama watoto wa Mungu, wanasiasa pia wakiweko. Kwa hivyo pesa tunazopokea makanisani hazina sura yoyote ya ufisadi, ni pesa safi kwa sababu zinakuja kwa madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unless uniambie hiyo biashara unafanya ni biashara chafu. Unless uniambie hiyo ukulima unafanya ni ukulima chafu. Unless uniambie hiyo kazi unafanya ni kazi chafu. Omanagaliibwe bunge nene Justin Muturi oyobo igole omoraiwe kiama gia Democratic Party wono nigaburia ba Kenya anene mono bali ase mirengo ao utwara masikani gochia saba mwabo kolengana na Muturi nigatebirubu n'abana siasa nigo banchaine nande mbabu atinga nembe asaba na siasa bamwabo kulende nigenaro yanyorekanire buna ababwatani bebyama ao abo bagosira nigo konyora bakurwana na kuruterana mangana alia tanjere wono nigo asemiria ba Kenya goteba buna gotiga embuyo yo kurwana wose yo kuruterana mangana makong asengencho mwana siasa ndeta iyo wangete mwana siasa omwabo abwasaburia ba Kenya koralio morembe bosibo bacholi bole umutinyo ogatano na gatatu omwaka oyo. Muturi nigaya kuana ya chinga kikirana ase kanisa ya ACK St. James Cathedral egotoka se town ya Kiambu asaikirana amasabo yoko babeka aborokigwa bakirasi sano na isato amana aborokigwa bakirasi 12. It does not matter. It does not matter who will be the president of Kenya. We should all be guided by the democratic principle that whoever is the president of Kenya will be not the tallest person, not the shortest person, not the fattest person, neither the thinnest, or the very brown or the very dark. It will be the person who will have the most number of votes. Na ule ambaye atapata tumshangilie na tuunge mkono, tuseme huyo ndio Mungu amebariki aongoze.
Mokonyi bumurai bwensi Dr. William Ruto na ika sensemo ya London emambe ya lero kurua sensemo ya Washington DC kutoka imeyo mochie bwa Amerika gusense ya Amerika. Ruto nigo agucha kumirana na baraya banene kurua sense yu ya London abu asebarachi gukwanira mangana mange gati yabo bwa matobya sense meyo amanense ya Kenya na boigo ensemo y'uburai. Nigo boigo Ruto abolire ba Kenya koba batwereru bosibo bachori bogucha gukoreka umwaka uyo abwasaganire kero Kenya kurali omurembe. Ruto nigara sense meyo asetaro yaye ya matuka 3. Chiribu cha abamenyi korwa sense ya Ukraine amona abantu ime yensemo ya Washington DC ime mochibu America nigo bagendrete okorokubikana na kogikelia chisegi chigendrete a sense ya Ukraine amonense ya Russia kolengana na barabo nigo baburirie serikali yense ya Russia otika chisegi abwase ebinte bingi kegima byanyarikwa bigosirwa nonyana abantu gosiria amagimabo nigo boigo korobekana uko abantu abange baganeirie ense ya Ukraine banyare kuba bagutwara omurembe. I feel that Ukrainians are now warriors of light. We're on a good side, and we're protecting our land. Ukraine was always a peaceful country, always peaceful country. We never wanted a war. Ukrainians never attacked anybody. Certainly, I do believe that if US or NATO or European Union is going to close the sky, is going to help from just regular people from dying. Regular people, not army, because Russia is just bombing everybody. They don't care. I think potentially more military support, humanitarian aid, medical aid, more ammunition, just support in general. I think more ammunition, just support in general. I think NATO needs to get involved. Mwancho muligiriria nara yua sensa ya wana magoroba kurende toma chakumirana noyo minto Vincent Onyancha achiokoretera ya igama ya ndamange asenchira yoboikiranu gekuragense yamo ne Chinsa isato cha wana botuko kurende ngwakangambia asoko irali bagali yao ne chinga kichiao kuligiriria mangana Amayia Chinsa Ikomi korwa Ndizi TV nero bwansu bomugusi ngwakangambia mono gochiase omosai Jmo oyole producer na ya lero naboigo ondio twabwaterana komo asensemo yebimanyerero nigakoro kwa Sl.Joshua Auta na inje nako yaletera asenchira yobwenge nigonkoro kwa Nyarangi Ontita. Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ine, no watu muchando bwa maiso. Guse, no manyetu ndo watu muchando buno yo.
enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekuru bugarari bwensi bukurwaria maiso buna eye consultation kubwenia glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yogukoreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bari laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bari bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bare medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora.